Ada lu, Mat. Ngapain lu di sini? Ngumpet, Be. Lah, ngapain lu ngumpet? Nah, ngapa jadi aye? Lah, terus siapa gua suruh? Ipe aja lu. Apaan? Itu tas belanjaan lu banyak banget. Tapi lu kagak lupa kan kopi titipan Babe? Enggak, Ipe kan inget, gak kayak Babe pelupe. Eh, bujuk anak durhaka lu. Gue kagak takut ngadepin orang kayak gini, tinggal gue centil aja mah. Gue denger abang lebih kuat daripada gue. Iya, emang apa? Gue ini orang paling kuat di kampung ini. A few moments later. Mat, tolong Babe beliin rokok apa? Bisnya gue mau kondangan. Mat, dan nih bocah kalau molor ya kagak tahu aja. Mat, ngapa lu ngeliatin gua? Sambet lu. Kayak kaget aja. Bikin kaget, bikin kaget. Lu ngapa itu mata lu ngeliatin gua aja mulu, kata gua setan? Gue takut. Gua takut. Udah sana buruan, beliin gua rokok. Nah, ngapa jadi aye? Lah, terus siapa gua suruh? Ipe aja lu. Kenapa Bang nyebut-nyebut sama Ayah? Kangen? Lah, kagak, lu nya aja kegeeran. Kalau kangen bilang aja, iPhone Ayah aktif terus kok. Ye, buset, bocah songong banget lu, Ipe. Iyalah, gue tuh secara lebih gaul, lebih normal daripada lu ya. Lu dengerin. Lu mah kagak boleh begitu sama abang lu. Ntar lu kualat sama abang lu. Iya, I'm sorry. Rasain lu. Udah, ya udah Be, Ayah jalan ke mall dulu ya. Lu sekarang mau jalan? Iya, Oh, udah dah kalau kayak gitu. balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah lo malah ngeledek lagi. Buruan sana beliin gua rokok. Iya, Be, iya, Be. Iya, buruan. Iya, apa? A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Mat, tumben lu kesini. Iya nih, Bang. Ayo disuruh beli rokok sama Babe. Lah, emang si Ipe mau mana? Ah, udah. Tadi di jalan, nongol kali. Ya udah, lu mau berapa rokoknya? Berapa ya? Nah, lu ingat-ingat berapa tadi? Setengah apa sebungkus ini? Setengah aja dah, Bang. Setengah nih. Ya udah tunggu ya. Oke. Gue siapin. Gimana? Iya, Bang. Mau jadi 5.000. Nah, rokoknya dalam plastik, Bang. Udah rokok tuh plastik goreng. Ya itu kalau gua kasih lu mah bungkusan ya rokok gua jadi dingin sisanya. Lu pakai plastik aja ya. Tapi setengah aja juga. Iya dah. Ya udah, Bang. Duitnya. Makasih ya, Bang. Abang makin ganteng aja nih sekarang. Ah, lu tahu aja gua nih bekas abang lu nih, tahu puji gue. Banyak jande-jande yang bilang gue ganteng. Hebat banget, Bang. Ya udah, Bang, kalau gitu ayo pergi dulu ya. Udah, sama-sama ya, besok balik lagi dah ya. Oke deh. Aduh, gua lupa lagi. Woi, Mamat, bayar rokok lu. Iya, Bang. Kita sama Babe aja ya. Woi, Abang. Berani-beraninya lu nabrak orang paling kuat kampung nih. Iya, Bang. Agak, Bang. Sorry, Bang. Sorry. Sorry, sorry. Lu kata Justin Bieber. Serahin semua sini duit lu. Gak ada, Bang. Aye udah kasih Bang Somad semua duit aye. Ah, bohong lu. Apa perlu gua ambil sendiri? Swear, Bang. Aye kagak bohong. Ya udah, anterin gue ke tempat Bang Somad. Iya, Bang. Iya. Ini warungnya. Iya, Bang. Warungnya yang ini. Ya udah kalau gitu, ayo pergi dulu ya, Bang. Woi, bocah, jangan kabur lu. Dah bocah kayak kabur lagi. Mat! Mat! Tak ada apaan sih ini berisik-berisik? Lu manggil gue? Gue denger abang lebih kuat daripada gue. Iya, emang apa? Gue nih orang paling kuat di kampung ini. Oh no. Lu mau ngapain, mau nantangin gue? Gue kagak takut ngadepin orang kayak gini. Tinggal gue kecil aja mah. Wah, ada aku. Eh, ada apa nih? Eh, Babi Mamat. Ini deh, preman capteri. Ngajakin duel sama aja. Iya, preman capteri, lu berani sama tukang warung. Eh, tengok lu sini. Eh, Cang, Cang, cang. Kagak, Cang. Cuman Cuman apa lo? Makasih ya, Cang. Lu udah nolongin gue sama preman tuh kampung. Nah, lu kan lu siapa aja, kan kita masih saudara. Biar katanya juga kita beda engkong. Ah, bisa aja. Eh, Apaan? Tadi gue baru ingat Mamat beli rokok. Belum bayar. Mamat belum bayar. Iya, nah, Iya. Belum. Belum. Ya udah, entar dah ya, Mat, entar ya. Eh, tak nih babe sama anaknya sama-sama aja ya. Aduh, kelakuannya nggak jauh dah. Saudara sih saudara. Tapi kalau ngutang mulu, bisa bangkrut warung gue. Aduh. Nah, ada lu, Mat. Ngapain lu di sini? Ngumpet, Be. Lah, ngapain lu ngumpet? Tadi kan ada preman. Preman yang tadi yang cap teri. Iya, Be. Ya, gua udah beresin tuh preman. Beneran, Be? Bener. Ayo kita pulang. Ya udah, ayo dah. Ayo buruan. Yuk. Mat, rokok gua mana? Kan tadi lu gua suruh beli rokok. Oh iya, nih, Be. Nah, buset, nih mana rokok lu beli? Setengah doang lu beli. Mana diplastikin lagi? Lah kan lu tahu gua mau kondangan. Masa rokok diplastikin? Muka gua mau taruh di mana? Ayo kira setengah doang, Be. Nah, kalau gitu gampang, Be. Rokoknya babe kantongin, mukanya babe plastikin, biar kagak malu. Dasar lu bocah ngeyel. Sembarangan aja kalau ngomong. Nah, iya, Be, maaf, Be. Sini dah, ayo beliin separuh lagi dah. Udah gila lo kasar lo ke warung sama sono. Beliin pakai duit kembalian yang tadi. Lah, duitnya mana ya? Hai everybody, lagi pada ngapain nih? Hai hai everybody everybody. Lu pulang-pulang bukan beri salam lu. Iya, assalamualaikum. Gitu dong, baru tuh anak babe, pinter lu. Nah, kacamata lu sampai jatuh. Peh, Apaan? itu tas belanjaan lu banyak banget. Tapi lu kagak lupa kan kopi titipan babe? Enggak, Ipe kan inget gak kayak babe pelupe. Oh no, cuma anak durhaka lu. Eh, Mat, Tuh. Duit kembaliannya ada kan? Lu kata somat tadi lu belum bayar. Oh iya. Ayo lupa. Nah, tadi kan babe belum ngasih duitnya. Lah iya ya, gue lupa belum ngasih duit sama lu. Aduh, gimana sih, Be? Tuh kan bener kata Ipe, babe tuh pelupa. Eh, sebagai hukumannya sekarang begini. Lo yang ke warung somat sono, bayarin rokok gue. Pe, bangun, Pe. Pe. Lah, paling pure-pure itu dia. Oh, lu pure-pure. Lu jangan begitu sama adek lu. Ambilin apaan ke sono? Iya, Be, iya. Iya, lagunya kerak nasi. Nih, Be. Nih, ayo bawain. Apaan kos kaki? Emang lu kata bisa bangunin adek lu pakai kos kaki? Bisa. Bisa, lu barangan aja. Lu udah bangun aja, Pe, cepet banget. Kan lu udah bangun, lu nggak ngapa-ngapain kan, Pe? Lu sih. Ya, paling dia pure-pure aja tuh, Be, gara-gara nggak mau disuruh ke warung sama Babe. Emang bener, Pe, begitu? Kagak, beneran pusing. Oh, kagak, lu seuzon aja sama adek lu. Ah, elah. Ah, lu, Pep, pakai belaga pusing segala. Tapi lu udah nggak apa-apa kan? Enggak apa-apa kok, Be. Nah, yaudah dah kalau emang kayak gitu sekarang lu ke warung Somad dah, bayarin gua rokok ya. Ya udah, iya. Ayo jalan dulu ya, Be. Ah, yaudah, hati-hati lo. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.